Sada pravimo smesu za krekere. Imamo pulpu od prethodno napravljenog mlijeka od oraha i lešnika koju koristimo za ovo. Isprane orahe, lešnike izvorskom vodom. Prethodno namočene jednu noć u vodi. Također namočena isprana helda. Moja omiljena. Neki znaju. Soli malo i jedan crveni luk. Jako malo vode. Po potrebi ćemo dodavati. Dodat ćemo malo vode, pošto je suvo dosta. Sad ćemo smesu obogatiti sa malo različitih začina. Jednu sa sušenom crvenom paprikom, a drugu sa bosiljkom. U obje ću dodati još malo bibera, jer ga volim. Znači ovdje dodajemo malo crvene paprike. Biber i još mrvicu soli, a ovdje bosiljak, biber, malo soli, mešamo. Još malo paprike. Može se dodati bilo šta po ukusu i sveže povrće, sveže lišće, peršun, mirođija, celer, zavisi sve šta ko voli, šta imate u kući. Ovo je moj resurs za večeras. I ovo bi bilo spremno za policu dehidratora. 2 police. I tu nam je sljedeći korak. Stavljamo na policu dehidratora
izručimo, rastanjimo na debljinu koju hoćemo. Može biti malo lakše da se ravnomernije oklagija, a da ne uprljate oklagiju preko folije. I druga smesa sa bosiljkom. Prvo malo kašikicu. Oklagija i celofan. Ovo su dve police spremne za dehidraciju. Izvadila sam ostale tri da bi bila bolja ventilacija. Inače imam ovaj dehidrator sa 5 polica, te tri ću skloniti da može da se vidi to što uključujem. Uključit ću 12 časova na 40 stepeni, to podešavam ovdje. Sad okrećemo smesu za kreker da bi je isekli na željene oblike i nastavili sušenje. Otprilike negdje na polovini sušenja. Ovo je način da se najmanje rasipa masa. Sada više neće biti na silikonskoj podlozi, već na ovoj originalnoj plastičnoj kako bi se ventilirao još bolje. Ovo samo skinemo i to je to. Što se tiče toga, sad isječemo. Može se seći čašom, može se samo naglasiti linija sečenja, pa ja ću napraviti kvadratiće. Morate oprezno ovo naglašavati zato što ispod se nalazi plastična rešetka da se ne bi slučajno oštetila, ali jako su otporne, što je moje iskustvo. Sad ih raširimo malo ove pločice da imaju više prostora, da se bolje suše i vraćamo nazad u dehidrator.